Xa ben konta nhos un stória ki kontise gósi li. Mundu di oji ka sta dretu, má mundu di oji. Nha genti, oji en dia, má nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos, sen julga, sen kritika, ok? Oji en dia, algen ta trata-u di akordu ku nen ka, nen ka se mo ki N ta fla, purkê ami N ta atxa ma nos tudu, ma nos é igual, ma nos tudu é igual, má é ka si nau. Ka si. Si algen fla nhos ma nos tudu nos é igual, ma nu ta trata tudu di igual pa igual, so ka si. Algen oji ta tratau di akordu ku bu pozison sosial, di akordu ku mo ku ta bisti kre, mo ku ta kalsa, ki karu ku ta kunduzi, N ka sabe, enfin, pa monti kuza. N kre, ok, pontu ki N kre txiga é siginti, N txiga la na, N sai di trabadju, N pasa na uns gentis ki sta ben ekipadu, ben bistidu, bazofu, so ki mi ten un kuza go ki ami ropa ku sapatu é un kuza ki nunka ka ta txoma-m atenson di nada, purke ami kela N ka ta inporta ku el, mi N ka ta inporta ku ropa ku sapatu karu o baratu o ke o ke. Mas, axu ki ta dipende mo ku sta bistidu. Kre ki pa algen fla-u mantenha o pa responde-u mantenha o ke o ke, no. So, algen sta ben bistidu, ben ekipadu ku ses bolsa pasadu. Si omi, go nen ka mudjer. 4 omi paradu. Nton, mi sa ta salta nha strada ku nha bolsa na mon, mi me lai trabadju, no. N fla-s bon dia. Kel otu vira, un responde bon dia, kel otu vira djobe-m di pe pa kabesa. Pô si rostu pa la ka responde bon dia ka responde nada. Ok, mi N pasa N salta strada, un responde, tres ka responde, un vira djobe di pé pa kabesa si, pô si rostu pa la. Ok. Nton N entra na parking lot N panha nha karu. Kantu ki N ta sai, N vira pa N djobe karu pa kel otu ladu pa N sai, nton es sta sakedu tudu vira djobe-m. Nton kel ki kel ki djobe-m asi, fase si. Dipôs N faze-l asi, N aranka mi nha kaminhu. Minês, é tristi pamodi un bês N konduzi un monti, un óra i tal, déntu di txuba, di béntu, staba un tenporal ben fórti. Nton N konduzi pa lonji ki N ba djobe dipôs di Boston, un óra i tal di kaminhu di nha kaza, ki N ba djobe un karu, ki N ba djobe Range Rover. Nton kantu ki N bai, N tinha, N staba bistidu di ropa di jináziu. Mi N gosta di bisti nha ropa sinplis, ropa konfortadu. Mi N ka inporta ku marka ku ka marka, mi ka inporta. Mi kel ki é más baratu. Kantu ki N bai ki N ba djobe karu, kantu ki N txiga la N staba bistidu ropa di jináziu. Nton N fla minina ma N ba djobe karu. Kantu ki minina, é un brazilera, e pergunta-m ki karu ki N ba djobe. Kantu ki N fla-l Range Rover tanbe, minina djobe-m di pé pa kabesa, tipu dentu del e fla sin. Kel-li N ka se kuzê ki ben djobe Range Rover, kre ka se kantu ki Range Rover ta kusta. Ka nu julga ningen pa aparénsia, ka nu julga ningen pamo nu ka sabe di tras di algen kal ki é si kapasidadi. Ka nu julga algen, nu dexa di ta julga algen pa si aparénsia. Ami é un algen ki tive un grandi spiriénsia há muitus anus atras, ki N ba Kabu Verdi, N tive un spiriénsia ben, kredu ki kel-li N ka ta skese-l pa vida. Sa intende? I tanbe li na Merka ten un sinhor ki ben loja ki ben kunpra tilivizon di 75 pulgada, 3 tilivizon. Ma kantu ki entra na loja, entra na loja tipo un mendigu. Bu pode da-l dinheru pamodi bu pode fla el ka ten dinheru. Kantu ki kel omi da-m trus informason, nha xefi ba djobe-l na konputador. Omi milionariu. Nton ka nu djobe ningen pa mo ki el sta bistidu, mo ki el xa di sta bistidu. Nu trata tudu algen igual pa igual. Pamo nos tudu nos é igual. Ka inporta konta bankaria, ka inporta dinheru, ka pexi, ka guarda-sol. Dinheru é ka pexi, ka guarda-sol. Nton, o ki nu more go nu ka ta ku nada go. I oras ki nu more, nen ropa ki nu gosta del nu ka ta bisti pamodi nu ka ten opson di skodje. Nu ta bistidu kel ki nu bistidu ki nu ta ku el. I si da di bisti. Asin ki, ai mundu di oji, ah boi.